Now, I have to explain the text quickly. Uba andicacisanga nawuphi andicekelwanga. Uthi Elisha uthi akho ngxaki. Njengoba usematyaleni nje akho problem. Ndingakunceda njani na? Question number 1. Do you understand the question? Reverend Mbuli, you understand? Xa umuntu ethi unamatyala umbuzo olindelekileyo, mama, ndingakunceda njani na? Umbuzo endingawu-understand ngowesibini, unantoni? Hayi, yabona ke le. Hayi ke wena. Prophet, bendigqiba ukuxelela ngoku into yokuba ndisematyaleni kuzothathwa isizukulwane. Ubuza njani uba ndinantoni endlini? Ndigqibothi kuwe ngoku ndisematyaleni. Ingena phi uba ndinantoni? Ngoba xa ndisematyaleni kusho ukuthi andinanto. But Elijah, what do you have in your house? What lo mama in reluctantly what? Nothing except a jar of oil. What Elijah, good. What Elijah, now go out. Now, the interesting part is that Arashwa get in first, would go out, and the out yakhe it go borrow. Yabona ke ngoku umuntu onamatyala ophila umuntu wakho nokayiba kuye futhi go out. Must interpret the text here. Must kangxami. Awukwazi uba ndinamatyala ndishoba sendiboleka iswekile komakhelwane uyaphinda wena uthi futhi nento nasingagijimi nesibambele fesabaleke ndiboleka njani sendikuxela uba udala ndisematyaleni. It is whether the imagination I have kuba ebekhe waboleka ngaphambili ezinye izinto azozidla yena. But Elisha uthi, when you go to borrow, don't borrow things to eat. Borrow jars, and they must be empty. Ingxaki yakho uye kwamakhelwane wayobolekela isisu. Ingase ndinikhwitshe ngamanzi. Azikhwile ngathi ndinqande ndawuphuma ngomnyaka. Ingxaki yakho wena ubolekela isisu. Udlela isisu sakho. Awuyazi ba lento yakho i-generational. When you borrow, you are borrowing for generations to come. Uthi Elisha, go borrow empty jars. Nansi instruction most of Ratebe, don't get few, get many. That means upuma apenchukumeni. Don't get few, get many. Abebuza abantu, why you serious kangaka ngokukhonza? Uthi I'm getting my jars. Abebuza abantu, why yokwenza i-course ye 2 months? Uthi I'm getting my jars. Why uyojonga i-structure se-building? Uthi I'm borrowing jars. Ithi instruction yenkosi kule mana lena, go borrow jars. Ungathathi ezincane, get as many. Ambothathi i-business plan yakho uyilungise. Xa bebuzwa wenzani, uthi I'm getting as many. Mfundisi wami angojonga la site ekuthiwa ithengisi, angoyibheka anyway. Xa ebuza wenjani, I'm getting many. If it's from a business la, angothatha la 1 year course, because I was my millionaire. Ungabolekanga i-jars to stretch yourself. Emveni kwale ntshukumo siyoboleka i-jars. We are getting as many. The book says, in the Bible, maboleka. Second instruction, ngena endlini. Xa ungena endlini, ndiyacela uba umnyango ungashi uvulile. Suvula bazawubhideka abantu yile nto ozoyenza.
vala ifestile